takulandirani ku AMTV Malawi. Nanena kuti ndaona olemekezeka Japi Muhango amene ali Vice President wa chipani cha DPP komanso Member of Parliament Rumbi North. Takulandirani. Tathokoza bwana. Tiyambire ponena kuti mwadzatani ku. Ndabwera kuno ngati utumidwa andituma Professor Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa chipani cha DPP kuti ndisayimire kuno komanso kuyimira chipani. Ndiye tikadati kuti DPP ili pano. DPP yafika kuno ku convention ya UTM. DPP ku convention ya UTM. DPP yafika kuno ku Mzuzu ku convention ya chipani cha UTM. Wina kumudzi nkumadaba kuti kodi DPP ndi UTM ndamodzi. Pachizungu timati like minded. Anthu ofanana zochita. UTM ndi DPP zochita zofanana. Wonso musayawale kuti paja UTM inachoka mu DPP momwemo. Choncho kuli ngati khola pita kwa mwana wake. Mwadi mufanana zochita. Muli serious ambiri kwake zochita satu zofanana. Timakhulupirira mu democracy. 2017 ija timaona UTM yupanga zake, DP yupanga zake. Lero mudi mufana zochita. Mwana akakulamba amatha kupanga zake tu. Inu lero simusini muli mbambano kuti muli kwanoka. Kwa sababu mbambano mnasiyana zochitika tia zochita mbambano zofanana. Choncho futa bora kuno kwa mwana watu. Modi pano zafanana zochitika. Nzofanana kwamba kali uzamba lero kwamba kali zinazofanana. Koma malaya makuona nthaje mukusempana. Mwana ndi bambo wake asaka nyumba imodzi paka kale. Imefika nthawi amatha kusiyana. Mwana akajenga akambanga pake amakali mudzi wina. Ndiye mwana akakwati wamabwereraso makolo. Iya koma amatha kubwererana. Olo makolo amanda kuti ayi mwana iwe bwera. Wakwati wankuti bwera kuno kunyo. Ngati kubanja kufuta timatha kumuitanisa. Unena? Kwa basi. Munthu walola. Inde timakamuteka kuolola kubwera kuno. Muli omasuka bwanji kudzakhala pa mwambo umene uwu ngati mtsogoleri wa chipani cha DPP kuno kuchigawo chakumpoto amene mukuyimira Professor Arthur Peter Mutharika. Ine ndinokondwa kwambiri kuti chipani chanituma kuno. That's on a serious note. Kuti dzayimire chipani. Mwanga ndanena cha ife timakhulupirira mu democracy. Komanso achipani cha UTM anatitana kuti tizakhale nawo kuno. Ndiye chipani chandituma ine kuti nzachiyimirire. Mukumbuke kuti ifeso tinali convention mu August. Chipani cha UTM anabwera mu unyinji wawo kuzakhala nawo kusonkhana wa DPP wa convention. Choncho mukandanena ndife ofanana zochitika timayenderana. Choncho kubwera kwa ife kuno ndi chimodzi mopeleka uthenga nawo kuti chipani cha UTM ndife sikutivosiyana ndife ofanana. Kapena muli pa mgwirizano. Mgwirizano iyayi koma kodi tikamati mgwirizano tonse ndife ogwirizana tu. Mgwirizano mfunana kunena totunwaji. Ngati banja limodzi ngati mafamily ofanana zochitika timagwirizana kale kuti palibe kusempana kuli konse yayi. Nangasi ndafusa meneli ifanya kuti masiku awawa tione kuti miezi iyi takuna ni mtu mukugwira chito limodzi ma function muja kuyendera limodzi tikumaona so ngakhale even afford kuna hawa palaja apa pala Shihana kumuona so akula kulena chipani cha UTM ali pambali pa kuti zikukhala bwanji anthu ande kuti basi ni mgwirizano tikugwirira ntchito limodzi. Chipani cha DPP ni chipani chotsutsa boma. Chipani cha UTM chipani chotsutsa boma. Chipani cha afford chipani chotsutsa boma. Ngati anthu amene tili like minded amene tili gulu limodzi tili mbali imodzi chipani chodzigwira so limodzi. Choncho zimene tikupanga pano gwira ntchito limodzi kutumikira Malawi mu umodzi wathu. Ground muiona bwanji campaign yetu iziyamba kutsogola. Ground ndabona bwino ground iso chofuna naso yayi. Inu nuka mutokona inu mwasamuka Malawi muno ngati. Mesa muno Malawi muli kulimba pa ground. Kulimba. Ife tikulimba uka. Ground labda bwino. Njira kuti ilipo. Yeah, ntchito akuti ilipo. Ntchito ilipo. Ivi naboma panaona kuti yayi tiyakuma pa ground pompo. Nangasala ndiutenga mwana takapasa anthu iwo aja. Abomawo. Sikutenga nawo. Mwana takapasa anthu. Akapasa anthu utenga ndi mafuta kusowa. Akauza zimenezo. Akauza zoti happy kulibe akauza zimenezo. Akauza zoti tukosana pange akauza zimenezo. Ngokuti ya 15 trillion akauza anthu akauza cha. Kuti akukula ndama 15 trillion kumeza pita sizu tiwika. Mwana akauza zimenezo. Tiye komona ukani kumaka tione kutenga mwana takapasa ati wo. Zoti anthu kulipa gula maruwa lero. Atakauza zimenezo. Zote anthu akanika kudya akutepa kula fertilizer wa 4000 akauza zimenezo. Tiye komona ukani konko.
vuto ndana kuti azatoja uthenga kuti akauza anthu achalibe chifukwa kani wapanga msonkhano angopanga malo amodzi inu mupanga msonkhano ife tupanga pano positiri pano UTM ili pano DPP ili pano ife msonkhano tupanga pano bwino fari uthenga waza tinawo chiyosa tonda uziziwa msonkhano umene waukulu wa chipani cha UTM ukachitika ukhala wofunikira bwanji pa ntchito yochita kampeni ndi umene utapange shape tsogolo la dziko lino tukhulupirira kuti UTM ikapanga convention yabwino asankha atsogoleri abwinobwino ngati zipani zotsutsa boma timalankhulana tifuna tizigwirizana cholinga choti tiphule Malawi pa mavuto amene akumana nawo lerolo. This is on a very serious note. It is the wish of zipani zotsutsa kuti tiphule Malawi pa moto amene akumana nawo lero lino. Amalawi zaka 4 zapitazi akumana ndi mavuto ochuluka kwambiri. Since mina Malawi ngayembekezera yayi. Amalawi amene angana avotera akongresera ndi alliance anali ndi chikhulupiriro chikulu kwambiri kuti mwina dziko lipita kutsogolo. Koma zimene aona Malawi zodabwitsa. Ndikunena lero kuti tibwere muno muzuzu muno ndikuti takuda kumizira mafuta kuti kafune mafuta. Amalawi sakafuna dziko ngati dziko lotero ngati kuti afuna dziko labwino. Chonje nditi kupira kuti UTM ikatuka mu convention ndi mphamvu zabwino asangatsogolera bwino DPP iluko UDF iluko afodi iluko ndikupira kuti takhala napasi muno bwino nuka mtsiro kuti Amalawi tingapulumutsa bwanji mafuta kuma nawo tsogolo la dziko lino likhala bwino. Chabwino koma so mwina funso lomaliza msana choke pano ndionena kuti umene mukuyenda limodzi chonje ndino MP itwe inde kudira kwanu koso kukozo kapezekanso kuli munthu wa chipani cha UTM anafuna ayimire pamene pasi pali moto alipo kalitu alipo kali ndi democracy democracy ni mpikisano kukhala ugadabuzana inde democracy yo mpira simya timu imodzi mpira mya matimu ambiri mwamva Super League muli Bullets muli Wanderers muli Jani ozali muti the best player the best team imawina nde ukonsiswa kwa ife aliko kali oseo alipa ground pop mumamwe amadziri modzi bwino so ndi alipo simba mumapambasana moto zapro bwino bwera madzi bamba kupasana muri madzi obachi meneko tathokoza kwambiri koma mwati lero ino ajapi ndi a UTM kumayankhula mamodzi kwambiri lero kwamba kale Amalawi akukhulupirani ndithu inde chifana ngasi ndaije ndakuza nikuti zaka zinayi UTM tu inabata kuchokera mu DPP chonje palibe fo chonera kuti DPP ziyute pasalankulirane yayi ndiso mwe munivesa muno bwino UTM inachoka mu DPP chonje palibe chifukwa choti UTM ndi DPP tsalankulirane UTM ndi anatu ife timatero ndi anatu kholo ndi mwana wake sasi yana yayi ndathokoza kwambiri izongo kwambiri Jonde usanepeli kupanga subscribe.